Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Kata gurih kada terasa. Beliau memandang wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajah yang paling gemas seluruh makhluk sejak Nabi Adam sampai hari kiamat, wajah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gemas banget Nabi. Sempurna, kada kekurangan sedikit pun. Kada kurang. Rambut yang terbaik yang pernah diciptakan oleh Allah adalah rambutnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telinga yang paling terbaik, seluruh manusia seluruh makhluk ada telinganya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mata yang paling tajam, yang paling bagus adalah matanya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hidung yang paling baik yang diciptakan oleh Allah di muka bumi adalah hidungnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulut yang paling indah percakapannya, paling mulia pembicaranya adalah mulutnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tangan dan kaki yang paling terbaik adalah tangan kakinya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hati yang paling bersih, paling mulia, paling suci adalah hatinya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pikir yang paling terbaik adalah pikirnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Risau adalah risau yang terbaik adalah risau yang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa yang paling terbaik adalah doanya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat yang paling terbaik adalah sahabatnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kampung yang paling terbaik adalah kampungnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhlak yang paling terbaik adalah akhlaknya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan seluruh para nabi dan rasul dikumpulkan di muka bumi, seluruh sifat kebaikannya dikumpulkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana gagahnya Musa alaihissalam, bagaimana sabarnya Ibrahim alaihissalam, bagaimana bijaksananya Isa alaihissalam, bagaimana ganteng bungasnya Nabi Yusuf alaihissalam. Semuanya dikumpulkan kemuliaan akhlaknya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi nabi. Semuanya dikumpulkan lawan Nabi kayak apa gagahnya orangnya, luar dalam sempurna.